Тайга станциязының таңныылы 45 чыл стажтыг аңчы болгаш арга-арыг ажыл-агыйның хоочун ажылдакчызы Николай Чурутто ооң чурттап олурар казанаанче халдаар сорулгалыг чоокшулап кел чораан дөрт бөрүнүң бирээзин даялап каан. Дөрт бөрү турган дийин. Бирээ кара бөрү, улуг, ол дээрге главарь турган дийин. Хартаачызы, баштыңчызы? Ийе, ол ана, ийе, ындыг дийин. Үш, бирээни болуп алдым, ол дөгере аскырлар турган дийин. Ам чүү дийин, бо кыстар ам төрүп алган дийин, оолдар чанында турар. Артканнар дезерген че? Дезерген, ийе. Ыравас боор дийин, ам мында кылаштап тур. Ам кежээ ыяап-ла кээр боор. Ол бөрүнү дилээр боор ам. Хоочун аңчы өске черден көжүп келген кокайларны дораан танып каан. Чүге дизе Тываның девискээринде бөрүлерниң мага-боду улуг эвес дээрзин ол эки билир. Бо Иркутскиден келген бөрүлер дийин, улуг. Буттары узун. Ынчангаштың бо северный бөрүлер ана хар улуг. Буттары узун дийин. Бистиң Тываның бөрүлери бо узун эвес, ындыг чолдак, бичии. Колдуунда тайга сын черге чоруур болгаш, анаа кижи караанга шоолуг көзүлбес кокаарактарның чурттакчылыг черлерже кирип турары анаа эвес. Бо үеде улуг база чиңге аңнарның төрүлдези-биле чергелештир кыс бөрүлер база оолдапкан, чаа төрүттүнген бөрзектерни азырап өстүрер дээш чимзенип чоруп турары бо. Ийе, айыылдыг, айыылдыг, аштап тур ол. Аштап тур. Кайда чем бар болза, ол ынаар баар. Чем чок болза, шуут ырадыр чоруй баар ол бөрүлер. Арга-дуржулгалыг аңчы Николай Чуруттоның чугаазы-биле алырга, чаңгыс бөрү бир чылда 1 тонна эътти чиир. Ол үеде тайгада аң-мең база күрүнениң мал-маганы хорап, бойдуска база көдээ ажыл-агыйга улуг когаралды кокайлар чедирип турар. Мерген Ондар, Буян Оюн, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».